dia, os que ngolang, macam ni, saya ke fali dia mereka mau dia wafi, Allah mukwa isu yang saya faham. Tu dia tu meniti cina pisang, so tu ini ni siapa wafi capo ingat mamat, sungai cicak yang saulinga. Wed pa iyo ay nga luwa. So pa iyo mamabli liyo ay samtalanga. Wed pa iyo maulunga li atumtanga wenga. Cecilia misifoli. Ulenga malolo at atumtanga wenga. Tao nofo ape fay semoli mag. Ina wa tao tule maliwas tamo e saula sa. O tuwa mele lotu. Ai mo ya tulo to do fe mena bila tuli tia ko lo anga wa malius tam esa wala fi afila sa tu te sa ya sistema ya lo na mai mo fo isa o mai ai tinga ina la ola tu ole se mo ma le fi af e se le aso du fale ai na lo le aso du fafo e sili le aso uru fale ai nai lo le aso uru fafo ai o le mato maftanga mai e sauer maftanga ma fanfana mo loa wafu fo leva na mato ngadu lue me ma e sau e mama lama leia e sau yo winga te malama lama fo i winga o e sau a tele ni winga ma li o tangata lea lala mai le malu peio ona mo atu ni simo di mak ile amata matanga lava le mato vai nga le sa teme ita vai o ko riti na to lua tama no wa e sauma le tarenga ya le mat ya mato mafo ya le sa fa matale e mama i uma temina o ora wale to ma temine asa fai sa mo le melia ya umata oto atu ya le malu disi do va yaso ya te amai ya watu e sa ya umate amai ta fiat ya fai ale mato tala sua lungo le ofisa wa no fo mele malu disi tu man no fo mai ya e sa e le te tele ya ma fai ma ya ta to fai la porta to mo bot al pe ya la sta bo le baru e la vea ya ma e sa o disi la so sa do sto ino le maluo ta fi fa ma awo muse ta o officer wa te o ma u le mesa ai sa wa info ma ia sa le ta fi ya mai do ma to ia ma to va ngas a ba ka ye le mesa to o le ka u ma fa ka kambo fe va pe ke u ka ku ka u le ai le va pe o disi ai kof mo le ma sa me ba ako ki am fa ma ai ku lu ko ba sa vai tadi tiu do ka ka mereka le vai o ka ver ko ki ma ku si do ga ia al bere ba ni ta ko ki ya mo fa go ka le vi o le mar a o nga ye upor ni o la upor ni maro o e isubu ele era lo ver ale ko le bat se pe o le winga ma ni o la to le mo ko i fai kala ku ya la ya esele ngalunga kali so ya ale ala wa faya mako kala le ke lope ke ofisi mo ma wal mar wale ma kale mo moki ya ale wa ya o ma se bel ma faya wa le lope ke mo ma ya o ya o winga ma ni e yo ga o si winga ma ni yo se ya sa o le ya se mo ko di so le ulo ga ka ya di ti o ke ka o ya di ti sken e fai lu pa ki foi le a ale office ale va ai ya wa fa ku ya la aku lo slim ko di ti ko e mo maru lo vai o sa pe mi ka ole ba ku yu lo ga e o vai la le tius le ba ka la slim ko di ti e sa o la kulola ia wang usau dia so dia asi nunca o konga mua o la kulola ia le ofisa ka tia
e lau tius nga wai ka nga ka io tius ka se lau ni mas ful kai bua se lau ka ora tius mar fala ka se lau tius nga ska mo e sau le pe nga sau lo sim ko li tio fa hin ma los se ko mar ko inga e vai ko ka le pasi mai ku tius bari kia mal ba ye o nga ko e ular tius as lo ko li kia a winga la e se kai per mele a winga fita tala dan isi aso ua kai kala ngoare malu ma ya fatu di skuri mangu ala sa fa ye go inga ai langa ka o ila de misar a inga di ti fa ku lomba ba ku lo ke ya ka mo ya ka ma jo fiu fa no kala ngongar ba nga le kala ngor bisa di kia fa ku ya fa no kala fo ya fiu kala ka e ya lang nga kala fiu ora mo ko ayu ba o de winga fiu la vale la isi aso nga sa fa mako over whatever ya sa fa mako over yoli office o sa nga fa pa ki ali taxpayer service nga fa kai ka umara ma ping pong ko li umara ka ore kai oe ka fe kai on pa ki de fa asko nga ida ke mang kuang nga asko nga ka ro nga ko nga mal mong sam ko ora ya si ma mai de pa ki de so ina ma mai pa ki ku se kai fo do se fu ka aper pa ki o maka pusu ko ngon pa ki mai sa mai no ave no fa esa o vilia ko do tad ke ro va maro ora me ke mga fa tau ro fa kan de in me fa pa ki ya o maka wo ai vai ke wa long kan ni mai na ne ko fo ko vilia tad lâu cao ngũ mấy đạo phong lâu cao ngũ mấy đạo phong rồi đó cái video phá rồi cái eo cái căng như là cái phủ ngũ sẽ ngũ mấy đạo video mấy rồi cái gì was cái ngồi lăn bởi chân sẽ cái phần đi mà cầm bao đứa phải ăn là mất qua ơi sự nó sẽ phá có phải ăn là mất qua cái sự sẽ phá cái cô ý winga ma lia yo raka na ku voi wo leva ma futa ma esa yo raka foi wo leva ma ko fe wa email ya ai le ngalo esa o tele ta le ngi fe wa imba fe wa ma esa ali va ita or ga ka un sa ba fa pali kelle o ke mi va ya esa o ngai wo ngala ko ilu ngala office ngama ya ai la kuali alo failang fanga ya ele umisi mo mag ai pe yo le mele sa fai ma ku mo mag e sili le ke mi u fali ai na le tai mi u fafo ai ole upu fa sa mo u fafo fai to e u fafo tau was ke mo nga luenga u fale foi to e u fale foi to atas e u fale tau ula e ave fa timer tau langa ile tu o uma fe au manga luenga las ole aso nei male ole aso ole au fale e sa ile foi to sa u fafo mai fa tai foi nga luenga le mesele on sa fa pale ya o manuia fa na ya o ngal ngal lik ya sili la so e fale ya na la so e fafo e ona mori maula apostolo o le poto solomona ya sili le aso e oti ya na lo le aso e fa na uma ye e sau ya alu ya manuia aftai maftanga le ya ma telefo yo onga taua is foi mena mo me le uso ya ma tu ngalue ma fa wa ta tu fa ma ngalue ya alu ya o emotion no fa ma lang fa tai mo ma tu no
ia ma via tele tatu ta poinga ftai